Uill, halò a h-uile duine. Tha e math ur faicinn. Tha dùil agam gum bi e glè mhath nam b' urrainn dhuinn beagan ùine a chur seachad an-diugh a' dèanamh dhà no trì òrain. Agus tha dùil agam gun toir dà òran air a bheil sibh eòlach, aon air a bheil sibh gu math eòlach, fear eile air a bheil sibh cuideachd eòlach, ach tha sinn a' dol a dh'fheuchainn ionnsachadh rannan ùr nach do dh'ionnsaich sibh ron a seo, a bha dùil agamsa a bha freagarrach airson àm dhen a' bhliadhna. So, tòisichidh sinn an-dràsta le fear air a bheil sibh gu math eòlach. Agus 's e sin Latha Math air an Eilean. Oir 's e sin dha-rìribh a th' ann, nach e? Deiseil ma-thà. Latha math air an eilean, Eilean Leòdhais mo ghràidh. Latha math air an eilean, tha mi mo splaintean gu bràth. Tha sibh a' dèanamh glè mhath. Ag èirigh tràth sa mhadainn, a' ghrian a' deàrrsadh sìos. Tha ealan-mara a' tighinn tron uinneig, a h-uile duine an-àird. Tha an abhainn làn le pailt is uisge, am bradan a' tighinn a-rithist. Tha na balaich bheaga shìos air an drochaid, feuch an glac iad duine no dhà. Deiseil? Latha math air an eilean, Eilean Leòdhais mo ghràidh. Latha math air an eilean, tha mi mo splaintean gu bràth. Tha an t-earrach anns an làithean fada, tha na h-uain a' ruith mun cuairt. Tha na bodaich a-muigh a' bruidhinn gu fònach, tha an aimsir a' tighinn a-rithist. Seo sinn a-rithist. Latha math air an eilean, Eilean Leòdhais mo ghràidh. Latha math air an eilean, tha mi mo splaintean gu bràth. Tha a' ghealach shuas 's a' ghrian na cadal, tha an oidhche a-nis air tighinn. Tha i sàmhach is ciùin tron eilean, tha e math a bhith beò. Tha e math a bhith beò. Latha math air an eilean, Eilean Leòdhais mo ghràidh. Latha math air an eilean, tha mi mo splaintean gu bràth. Aon turas eile. Latha math air an eilean, Eilean Leòdhais mo ghràidh. Latha math air an eilean, tha mi mo splaintean gu bràth. Ò, math dha-rìribh, nach sibh a bha a' seinn math. Ceart ma-thà, bha dùil agam an-dràsta gum feuch sinn air rudeigin eile. Fear eile air a bheil sibh gu math eòlach. Ach, mar a thuirt mi na bu tràithe, tha sinn a' dol a dh'fheuchainn dà rann ùr a sheinn nach àbhaist dhuinn a bhith a' seinn idir. Agus 's e an t-òran, Teann a-nall. Tha tòrr dhe na faclan a bhith agaibh anns a' fholder a chaidh mi thugaibh. Agus sin e, mi tarsainn na faclan anns na diofar rannan an toiseach. Tha a' chiad rann, 's e rann as àbhaist dhuinn a bhith a' seinn. Tha am feasgar ciùin 's na siantan blàth, Tha a' ghrian san iar mar mheall den òr, tha an cuan mar sgàthan gorm gun sgleò, 's bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. So, tha sibh uile eòlach air an rann a tha sin. So, cha leig sibh leas cus dragh a dhol mu na fear ud. Ach, tha mi airson 's gum feuch sinn a-nis air ionnsachadh dà rann ùr. So, an dàrna rann a tha sinn a' dol a sheinn an-diugh, 's e: Na h-eòin a' seinn air bhàrr nan gèag. Tha sin a' ciallachadh sa Bheurla, the birds singing on the branches of the trees. Na h-eòin a' seinn air bhàrr nan gèag. 'S an uair sin an ath loidhne, san seanal, no, gabh mo leisgeul, san seillean tional mil dha fhèin. San seillean tional mil dha fhèin. 'S tha sin a' ciallachadh the bees, or the bee, gathering honey for itself. So, sin an ath loidhne sin còmhla. Na h-eòin a' seinn air bhàrr nan gèag, san seillean tional mil dha fhèin. Okay? An uair sin an treas loidhne, na h-uain a' mireag, ruith 's a' leum. Agus mireag, 's e sin dìreach facal eile airson a bhith a' ruith 's a' leum. Na h-uain a' mireag, ruith 's a' leum. Feuch sibhse. Na h-uain a' mireag, ruith 's a' leum. Agus an loidhne mu dheireadh, 's bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat, dìreach mar na rannan eile. Okay? So, canaidh mi na loidhnichean sin a-rithist còmhla an-dràsta. Na h-eòin a' seinn air bhàrr nan gèag, san seillean, tha sin duilich a ràdh, san seillean tional mil dha fhèin, na h-uain a' mireag, ruith 's a' leum, 's bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. Aon turas eile. Na h-eòin a' seinn air bhàrr nan gèag, san seillean tional mil dha fhèin, na h-uain a' mireag, ruith 's a' leum, 's bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. Okay? 'S bidh e a' dol mar seo. Na h-eòin a' seinn air bhàrr nan gèag, san seillean tional mil dha fhèin, na h-uain a' mireag, ruith 's a' leum, 's bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. Okay? Nise, thèid sinn chun an ath rann, an treas rann. 'S e sin, tha an iarmailt gorm gun lorg air neul. Tha sin a' ciallachadh tha an adhar gorm agus chan eil sgòthan sam bith ann. Tha an iarmailt gorm gun lorg air neul. Agus an uair sin, an sruthan torghan a-nuas bhon t-sliabh. 'S e facal duilich a tha sin, torghan, tha sin dìreach a' ciallachadh tha e a' leumadaich sìos, 's e mar a bhios bùrn a' dòrtadh sìos far na beanntan. An sruthan torghan a-nuas bhon t-sliabh. An uair sin, a' chumhag ghlas 's gug gug na beul. Sin am fuaim a bhios cumhag a' dèanamh. Tha, 's e cumhag, cuckoo. A' chumhag ghlas 's gug gug na beul. 'S bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat a-rithist aig an deireadh. So, canaidh sinn na loidhnichean sin còmhla ri chèile an-dràsta. Tha an iarmailt gorm gun lorg air neul. An sruthan torghan a-nuas bhon t-sliabh. A' chumhag ghlas 's gug gug na beul, 's bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. Aon turas eile. Tha an iarmailt gorm gun lorg air neul. An sruthan torghan a-nuas bhon t-sliabh. A' chumhag ghlas 's gug gug na beul, 's bu mhòr mo mhiann bhith an Uibhist leat. Ceart ma-thà. Tha mise a' smaoineachadh a-nis gu bheil sinn deiseil airson feuchainn seinn a h-uile càil sin còmhla. Deiseil? Glè mhath. Right. Tòisichidh sinn leis an t-sèist. Tha fios agaibh gu lèir air sin. Guthan snog mòr. Deiseil airson seinn? Glè mhath. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. 'S air mi sgrìob do ghleidheadh. Tha am feasgar ciùin 's na siantan blàth, a' ghrian san iar mar mheall den òr. Tha an cuan mar sgàthan trom gun sgòr, 's bu mhòr mo mhiann bhith a-nis leat. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Is air mi sgrìob do ghleidheadh. Nise, bidh feadhainn a' seinn. Bidh feadhainn a' seinn air bhàrr nan geug, 's an seillean seinn rìl dha fhèin, no uaine mìreag buidhe san fheum, 's bu mhòr mo mhiann bhith a-nis leat. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Is air mi sgrìob do ghleidheadh. An Iarmailt Ghorm gu lorg an fhidheall. 'S e seo. An Iarmailt Ghorm gu lorg an fhidheall, an sruthan torrach a-nuas fon fhliuch, air chruthach ghlas gu cruth na beul, 's bu mhòr mo mhiann bhith a-nis leat. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Is air mi sgrìob do ghleidheadh. Aon turas eile leis an t-sèist. Aon mòr. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Seall a-nall 's tha an rathad làn. Is air mi sgrìob do ghleidheadh. Math dha-rìribh. Sin sibh fhèin. Uill, tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh, agus ma tha sibh airson feuchainn ri fàs beagan nas fheàrr air na faclan, faodaidh sibh a dhol air ais tron a' video a-rithist, agus cluich tron òran a-rithist, agus feuchainn seinn aon turas eile. Glè mhath ma-thà. Chun an ath thuras, beannachd leibh an-dràsta.